Awe mi tin e honor di por a yama bon bini na Premier di Sint Maarten, señora Silvera Jacobs, y tambe Premier di Kòrsou, señor Pik Pisas, pa asina nos tin un tripartit aki nan na Aruba hunto cu nos ministernan di Finanzas. Un bon reunion caminda cu ta importante pa comprende con cada pais ta atendiendo cu e retonan awor aki nan, retonan financiero, reto cu Covid, reto cu Hulanda, retonan economico, pa asina nos weta con nos por yuda otro pa nos por sali mas fuerte di esaki. Ta un te nos tin un hopi bon reunion, temanan hopi hopi importante y mi ta sigur cu na final di dia nos por mira bek atras un dia hopi fructifero. Bon, mi bisa cu hopi fructifero, mi ta kere esaki ta demostra cu na momento cu bo ta hunto, bo ta traha hopi riba unidad, anto locual cu a sucede awe, nos a tene puntonan, anto nos a yega na palabracionnan concreto. Kico mi ke bisa cu esey? Esaki ta pone sigur cu nos cu ta den Caribe, nos tin cu siña hopi for otro. Den caso aki, nos cu ta e paisnan di ex Antillas, mi tin cu bisa sigur Aruba, Kòrsou y Sint Maarten a yega na conversacionnan cu sigur nos tin duna mas contenido na dje, por a lo menos nos a yega na palabracionnan sigur mirando cu cada gobierno tabata ante nobo, esun di Sint Maarten tabata un tiki mas posibel, awor tambe Aruba tambe ta un gobierno nobo tin, anto awor cu nos ta bay duna contenido sigur na e palabracionnan. Cu mi ta hopi hopi contento y satisfecho sigur cu e conversacionnan cu nos ta tin aki, anto esey ta ilustra e unidad cu nos ta boga sigur den e paisnan aki. Yes, it is my honor and pleasure to be here representing the people of St. Martin. While we've had many, many virtual meetings since the start of the COVID pandemic, the agreements of 2018 were never really followed up on, where all three countries agreed to work together and collaborate as much as possible. We see even more now since the pandemic has affected the world and us as small the development states so difficult and made it so hard for us to move forward financially and economically that it is in all our best interest to work together, find the best practices that work in one island, make the best of even our differences to see how we can move forward, better understand each other, because together we are stronger.